abakurikiye Kanigi TV ndagira ngo mbabwire ko muri kumwe nanone n'umutoza wanyu Alphonse Nshimiyimana rudahigwa mu mihigo nk'uko musanzwe mubimenyereye. Kuri iyi shuro rero nk'uko mwabibonye ndagira mbabwire ko mbafitiye akantu keza, nta kindi ni imbyino musanzwe muzi mumenyereye mu bitaramo nyarwanda. Abakunda kumva radio, abakurikira televiziyo, muri bitaramo bitandukanye, ndagira mbabwire ngo iyi mbyino yitwa intangiriro y'umudiho, ni imbyino muzi mukunda kumva, mumva baririmba ngo nimurare nimurare amarara nimurare nimurare. Indirimbo imeze gutyo wajya nawe kuri YouTube ukayidownloadinga. Ibirori tugiye kwiga nona ukabyitoza ukabishyiramo neza. Ngiye kubibigisha ku buryo tuza gusoza isomo mubifite. Kubisubiramo kabiri gatatu uzaba ushobora kubishyira no mu mbyino mu ndirimbo bikagenda neza. Reka mbasabe mufate iminota 5 mukora siporo, mugorore amaboko amaguru kugira ngo dutangire kuyiga. Nkuko nabivuze rero tukaba tugiye gutangira kubyina twiga imbyino yitwa intangiriro y'umudiho, cyangwa se hari abenshi bakunda kwita amarara.
nk'uko mwabibonye rero twatangiye imbyino yitwa intangiriro y'umudiho, bamwe bakunda kuyita amarara. Mugira amarara ni murare ibintu nk'ibyo. Ndagira ngo rero tuyige mu buryo bw'ibice. Ikirenge cya mbere nta kindi ni umudiho, ni ugucinya. Egera amaguru urebe, ni ugucinya. Nkeneye ko mureba ku maguru, nkeneye ko umuntu uri kubereka nawe yegera amaguru akareba. Urakurura gutya, kozayo ukagaruka. Iyo niyo ntambwe ya mbere, kandi nayo ntambwe imbyino yubakiyeho. Bivuze ngo iyi mbyino nk'uko nabibabwiye ni umudiho, yitwa amarara. Intambwe ya mbere ifite icumu ryayo. Iryo cumu mwaribonye aho dusimbuka. Ndagira ngo ndibereke mu buryo bucagaguye cyangwa buvunaguye, bityo buri wese arifate. Nta kindi twari muri iki kirenge twari dutangiye twiga, duhita tukivamo muri ubu buryo. Duhita dukandagira ngo ikirenge ni icyo. Iki kirenge rero gikorwa gatatu. Gatatu ni ukuvuga ngo turi muri kino, ugahita utangira rimwe ngo rimwe, kabiri, gatatu, cha cinca cincanca cincanca cha cinca. Ngo tugize cincanca cincanca cha cincanca cincanca cha cincanca, gatatu cincanca cha cinca. Amaboko rero yacyo twarango cha cinca, ugahita ushyira hariya, ugasimbuka hasi sa n'uyora. Iyo usimbuka kakaguru karihaza imbere, aka kakaza inyuma. Ngo cinca, ukongera ugasubiza inyuma gutyo. Icya mbere twavuga ngo dusimbuka gutya, ubundi tugahita dusimbuka gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu, rimwe, gutya, kabiri, tukagaruka muri cya kindi ngo tugiye mu cya kabiri. Cya kabiri twize ni tugahita tugaruka none muri cya kindi cyo gusimbuka. Ka gatatu, tugasimbuka gatatu. Tujya muri iki ngiki ngo tumaze kugera cinca. Ikirenge kindi ni